Чернышевскайдааҕы балык собуотугар Өлүөнэ эбэттэн тутуллубут Сибиир хатыыһын искусственнай условияҕа былырыын иитэн саҕалаабыттара. Кинилэртэн бу сыл бэс ыйыгар ыаммыт икки ыйдаах кырачаан хатыыстар Бүлүү эбэҕэ айаннаан кэллилэр. Чернышевскай рыбоводный собуот уонна биир специалистарбыт бу хатыыс ыаматын тыыннаахтыы ыан 2 граммнаах балык оҕотугар дылы иитэргэ технологияны баһыйдылар. Бу үлэ Министерство экология көҕүлээһининэн бара турар. Хатыыс оҕото үрдээҕин ылсыбыт, улааппыт, бүгүн көрбүт курдук эбэбитигэр Бүлүүгэ этэҥҥэ барда. Ыамалары чопчу бу сиргэ хараба хайатыгар ыыппыттара мээнэҕэ буолбатах. Биир курдук манна харыстанар сир иккиһинэн уута сүүрбэ миэтэрэҕэ тиийэ дириҥнээх. Бу олохтоохторго үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, кэлиҥҥи өттүгэр бу балык ыытыллан баран улаатан иһин биир өксөйөн бөҥөөр сылдьара буолуо. Онон лицензиялаан иһин биир балыктыахпыт, амсайыахпыт турдаҕа дии. Онон биһи онтон наһаа үөрэбит. 15 тыһыынча хатыы сыамата саҥа сиргэ Бүлүү эбэ көрүүтүгэр-истиитигэр киирдэ. Бу үлэ манан муҥурдаммат, өссө салгыы кэлэр сылларга эмиэ бу уже хатыыс ыаматын бу Бүлүү эбэҕэ ыытыахтаахпыт диэн былааннаахпыт. Манна улуустар өтүөтүн биһиэхэ эмиэ күүскэ булуохтара диэн эрэнэбит. Уонна салгыы өтүөр Чернышевскай рызовка буһуоҕута хатыыс эрэ буолбакка, ити бил да балык буоллун, тууччах буоллун, чыыр балык буоллун, ол балыктар эмиэ ыматын үөскэтэммит, атын бу Бүлүүгэ даҕаны, атын даҕаны биһиги өрүстэрбитигэр ыытаммыт, биһиги айылҕабытыттан куруук ылары тохтотуохтаахпыт, айылҕабытыгар тугу эмит өттүнү түннүрүөхтээхпит диэн сыалтан үлэ барыма. Эмиэ бу сылга Бүлүү эбэҕэ эбии 35 тыһыынча ыаманы ыытыахтара. Күндү балыктар ахсааннарын чөлүгэр түһэрэр сыалтан Биэс сыллаах программа олоххо киирэн, бу хайысхаҕа үлэ тэтимин ылыа. Василина Федотова, Евгения Барахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.